salamat gi sa time, no? I-adjust lang ya dong ya kwan kinung nag-cutting off siya. Pero kung nano may ara na sang counselor diri sa Bacolod nga nag-commit nga maga-support or maghimo abi magdihon sang isa ka lihok nga maga-suporta sining pagtunga sa Bacolod sa duha ka distrito? Well, may story na po mga council action party, mga kopod na ito Asenso, which already signified ang ilang intention resolution of support for the redistricting of Bacolod into two congressional districts, Action Art. No? Kay, sa na-recall ko, ikaw na Soriano mo ni Meral B way back May 9. Duso naton for Bacolod City. Okay. So at least kung may ara commitment nga daan kapin pag isa team Asenso, more or less the way na ta problema dere sa council. Hopefully, long overdue na ni. Actually, ikatatlo ko na ni nga file Action Art. Ang iban ko nga mga dalag ko nga mga billion ng ilayin na, ba't iniya wala din kausad sa committee of government. Wala kita kakuha ng solution previously. This time, we're very hopeful na makakuha ng resolution from the City Council. Okay. Kag at least kung lang tawon naton dito sa babaw ya, dapat may counterpart sa Senate para mapasar ini. May ara naman guro mabulig ni akong no? Ano, ang ito problema sa solution. Babaw. Tuti, kinisiya sa House. After iti pasaka naton sa or sa continuously pwede maduga. Aha. So, good luck kay iti kabalo kita nga at least may ara sang mga nag-commit na nga mga councilors diri sa Bacolod City. So, are you expecting nga pag-start na nila regular session subong mangin priority ini kong? Information Action Art would center sang action be Kong cutting off imo signal out i-adjust na mon bikin og utod-utod you were saying Kong? Yeah, so siguro sa Palom Street. Okay, kung matawag kami liwat kong kaya useless kakakuan silent na lang sa isa ka linya bi action doors kay hindi maintindihan gamafold ang linya ta. Alas 9:12 na kay ari pagido party sa pundo ni nano ni matabo ni ban. Why siling ko sang gwapo ning official ko na pundo mo ko alangan mo na karon niya unuson sa bulsa mo ang sa kapin pa sa mga GO ni nga i-hire mo. No kinanglanon niya bisan sino man nga kwan mo nga official ari na balikan ta si Kong Greg basi taway ng linya kong. So rigid sa ilo kami spek ka linya. Okay, lagi Action Art, no? So, as I was saying, sa inaugural session sa council, hindi pa ginamasam ka-take up other matters, no? Like, resolution, kasi ang unahon pala na would be their internal rules, ang ilang committee assignments, no? Ang mensahe ni Mayor Albi. So, probably, within the next couple of weeks siguro, kasi on our part, must start ang session sang Congress July 25 pa man eh. No? Okay. So there's no rush kid man. But the sooner and the earlier that we can have it advantageous para sa aton kay once maghatag naman sang mga committee assignments or mag-start na hearing ang Congress, we can already request for its inclusion. Yes. Pero by the way, Kong, ang sa budget bala, no, kay actually gintawgan ko si Atty. Bong Dilag, ay siya sang kopya nga nauyatan. Pero ang Bacolod City under the administration of Mayor Albi siling ko dako gid nga kwan niya nga tubangon nga challenge especially nga ang third and fourth quarter in terms sa pag-hire sa mga GO do 20% na lang nabilin kuno nga pundo. When it comes other general services Action Art, if we're talking about job order, ang pag-check ko sang after the turnover, no, June 30 sang transition to bala sang gabi tapos namon ang mga documents kay iban, no, kadid no we were able to get the data. Ang estimate ko siguro ang nabilin for general services or sweldo para sa JO is around 23
23 to 25%, no? So medyo kuan na gid lang, very minimal na lang gid iya nga tani kung lang taon mo sa budgeting tunga pa ng mabilin, but ang nabilin is only 25% and you will have to divide it for 6 months. So medyo ipit-ipit gid ya kayo, no? If you're talking about numbers, ang ang gin-allocate sang syudad for JO is 38% sang kuan sa MOOE. That's about 619 million bala kung di ko magsala, no? Thereabout ang estimate ko. Ang nabilin is only about 150 to 155 million, though amo na lang gid na ang nabilin. So kuan gid kayo medyo ipit-ipit gid in the next 6 months Oxnard. Yes, kag it really matters kung nalantaw mo ta atong gina-request gid galing listahan para mabalaan tani kung pilang GO to na last administration. Yes, no, but subong we can already compute, no, on an estimate lang, i-divide mo ang 400, for example, no, kung ang appointments ng JO is good for 6 months, for example, i-divide mo ang ang 450 million into 6, you divide it into 9,900, then you will get the figure. But there are other job orders kang ila appointment yan, di man 6 months. Correct. No? Mera man, I think, 3 months lang bla, March, April, May. No? So, or March, April, June. So, hindi mo gid ma precisely unless you will get the payroll para makita gid naton. Yes. But in the name of transparency and good governance, kung ang estimated naton nga number, more or less mga pila kung ang na-hire sang last administration? Wala ako di calculator subong. Away ka calculator? So, i-divide mo lang siguro Action Art. Kuan lang gid na ng ballpark figure, patata mag 450 million, i-divide mo na siya into 6 months na lang para at least daw in spread mo daw 6 months. So pila gid kalibo, no? Damo gid kawa ang gin hire sa mga job order Action Art. Anyway, sige lang i-estimate kag nason ni multiply mong sweldo la daw 9,000 na siya, no? I think daw 99 bala Action Art. 990 ang 75 ang sumada ni Action Dorel di 75,000. Bono mo na mo? Kung mag 450 million divided by 99. Divided by mo sa 9,000 day. 9,000. Mga 70. So doon muna siya. So i-divide mo kung pila ka bulan na siya. So good line, no? You'll be getting that. Kadako gigali, kadamo gigali ba? Pero damo gani question ti pila na sa amo nakakadamuon, pilak bilog na dang obra. I see. Anyway, titugyan na sa mga kwana, no, sa mga many kung albi especially ang ara dira sa ginatagan na subong sa otoridad no nga magtrabaho. Pero inid nako ka challenge, no. Kabalo kita nga bilang kaalyado ti masupport ka dira, pero kung ikaw mayor sinigali kun halimbawa ikaw nag-mayor gali kung Greg libog ulo mo snipro. Ti ang lantaon mo lang ang imo dani sweldo mo sa imong kwan, sa imong mga traffic aids or sa bitaw mo dira, no? Ang sweldo mo sa imo street cleaners. Ang isa pagid nga wala labot sa kwan sa general fund nga nakitaan bagid namon dito Action Art was, for example, ang sa school board or SEF bala na nga funds, ang pundo for general services, no, meaning JO sa mga schools bala kag sa mga may teacher assistant something, ang budget na for the whole year is about 75 million bala kung hindi ko magsala. Okay. Pag-check na konto, ang bilin was only 7 million. Wow. Oo. Muna isa pagid hindi napaligban man ni Mayor Albi. Paano mo na paigoon ang 7 million sa anom kabulan? That's roughly pila na mga citizen. Tos lang na guro ka personnel. Di kung i-divide mong citizen to sa anom kabulan, pila lang kada bulan? 1,120. I-divide mo sa pila ka schools, pila ka teacher aid. So ipit-ipit. Aha. Wow.
Ina may mga mayo na nga ina sila makabulig itani para sa mga schools na kung ma-utilize galing tituod alangan mo na i-hire karon nga libre ang serbisyo nila. That's correct. Actually, nata mo na nga ang iban na tiga reklamo, kaya nga ako nung wala pa sila wala pa appointment, wala pa, lalo na, mawala pa na hire, wala pa so on and so forth. No? But in fairness kay Mayor Albi, ang hindi man siya kagiyo, kundi paklaro yung pundo mo. Correct ng punto mo, alang i-kuha mo na karoon ng tao, dapat pabantayon sa eskwelahan to, pagkatapos, hindi mo masweldohan, naglain pagid ang sitwasyon. No? But, Kabalokan lang ni si Mayor Albi ang ginpaobra kami. Di nag-duty kami. Di guro makakadto sa aksyon radio mareklamo. Di masiling, sir, nag-duty kami. Tuway kami payroll. Way kami sweldo. Gani. No? But last Monday, isang hapon, in-invite man ko ni Mayor to attend isang meeting with the finance committee isang syudad, no? Kasi may pilaman ka mga projects na i-implement sang nasyonal, no? So it will be duwa ka sang gobyerno, national and local ang ma-implement. That's why we were able to attend. And ginapangitaan gito medios ni Mayor, no? Para despite sang situation, ang pag-deliver sa serbisyo hindi ma-hamper action. Saan nun ang meeting niyo, sir? Monday. Sa 11? Monday, last Monday. Sa July 4. Okay, July 4. Okay. Yes, sige. yes. So. Hulato naton si Mayor Albing iplastar iniya. Kabalo ko, may ara mga supporters ninyong galaom. Singat ba, kabay pa makaobra ba kami pareho sa naligad ng administration sa GO. Ang iba ni masiling why kami mahiraw. Galaom kami Tiyan mo na ang realidad sa mong alangan i-hire ka mo kayang budget kalipit-ipit nang nabilin nga anong bulan eh. Reaction na ito, but sige lang Wato lang ang pronouncement ni Mayor about it. Sige. Kung good luck sa imo kag bantayan namon ini pagbalik na sa sesyon ninyo kabay pa mapadasig ang proseso sa redistricting. Yes, action art no katulad mo kus Manila ganin subong kay medyo natatapos naman ang trabaho ta dira sa transition team sa syudad. So concentrate mo ko di sobra ko sa Congress. Ano? So salamat kita action art, salamat. Good morning. Action Hotline. Dabo na nakita ko